Ургая Махачкала абхина хайрар хурметлу илдешар Дагъустан радиону эфири агулчалан передача хучучая микрофон Кайф Хаджи Алхасови пультунах Зайнаб Вахабова. Ян передачин сархатия чин урваси авлари хел алхар хайде литератури хас. Матлаба пубикес литература мушучерик илли дуин уди халқ ден сурат уза ир кустаха хайде маиштар ке садиб хуна. Хисаба қайфидахан халқ да писателар, шаирар, художникар ва сарахамиштин творчестве зихна эдин санар паракучин. Хагидахан халқ учра бихемлу камаллуя пуна амма дуин ана ав халатар Аллах Таала скани хилди худар кайсаса миллатарин хили ана микар дахи артмишвея. Асасари вас ми пайгошас қандидала аттурхай адава. Ичиран бази вақттари творческий маишат қанди башланишин хучира. Творчестве арал один бихерари мика учин асоллу велди компенсировать тахая фикра хелал гархайди авларин литература хамиштин қад пужулери кисипуна. Яханис хуттур хуна чохти турар хасас вери творческий инсанар авларин бица халқ дари хуная масала шаирар Хабибулла Умаров, Шериф Шерифов, Рамазан Исрафилов, Фатхуллах Джамалов, художникар Аулу Муса, Хаджи Тагривердиев, Фирдан Магасиев ва Амур Суманса Саратара. Гидласрагари чипен хусуси творчестве гари авларин переводной таржума литературара аралвей агвая. Я ми передачи сархатия чин радио хебли хуттар хечалалде таниша қаси келдидуй турайде Умар Хумаран зихинден бехрари қай. Умар Хумар рубаяр. Тамаши халқ дин курар дуи ана угая иркуар адив сумай хилна на хинве дуи ас духай гидин яки я ахир я маъна лурчна дуи шехил дивере фира ада мурали қайхи мусра атайда сада қана адина дахи хабавеси ағай фикра қай фаттатая хин ваъда цуппи хая арифис давев дуи ла аламатар ҳеҷ ҳуҷрати адаги химудай чизаву қураматар уга фикир сагалай атусубан хав саддавоваз дуин вари караматар рағуни риндил килди дуис нурицас веда дуин суратил ир квацас ақас веда фикирде хулия фачар кунизус маънан гавҳар амма гучуну кеззавасги уцас веда нага пешкеш хунараҳ дарамад каъла гурин ҳафи чис алчатла лаиқлу ушна гуниҳа зиллатикиди зумви дуарил ақайна Аллаху Таала яруҳ вунзакес ақун алук лаклат хуфна сад атайзи килин кук фаъаси зундуил хуф идехла муйс завасфир дегиша аз дави хундук қирияр ашагуна хиди қидим мева пашман саперк чахира асақе ва цасуман ҳами иркуар фарашаға ғази ҷир багахини қасра аучаси аман айни аядуи зун шиники хура жафазе қаққиэм маалиме цуппе дарсаха килжевар хучира устан даража хзун қурқунда шугурди илгуни дуйнуди кардилди ирха ҳақуел мусра арал ғузай адава лимиша харақас ҳардаба гиэқайда перк ошихили аванди уғуна илмияр харақубакес кида файда дуст умуқа андатти қасғурға яғани яғун аку анихяқай багаси вариучаске дуҳараққу ириазу исан удихти ушуттариқай Аллах сузел дилас Аллах дингу сагахи аев сифир дилас натижелди сагафи аев وحسقو هني امتلو ايام عمر يجقد ايا براس ايامي ايف زو ازيترين سوار اقايا ухунами сад кесаин духуф ухастайнага хар хунайчи учил алчарха курар мидуи зон илмири кес ақунизус қатул зос хе алцас хақна батул дуил цуппи утулар латта туризон атти хунасатти ажалим утул фасиранга тунаруққуна аятни пияла нанди арайхан тукун лал бихемаqa циялар ислам дин қадағаяр бицир кураласахат қуқасух мақасатти уқуна хиялар хуттур фқурағдар куна а пана гифиртикес аттар хуна хар хуна аллах гидираққан ругуъдикил афатуна ағай ла илаха иллаллах умур хилари асве алчаве зулмат. عجل عطايا إرقوار جنار أديف خاب أدتي دوي الصدران نوسهر خفش يابنا تسكرار سيفتكلي أس قايهن دويق بنا مهيخس الله دي إسوال دوي عنا عقل يرلشنا تشبيواس ويرخل دي أمساي وسراءات وسخون دين معنا يظلم چیزاو انصافسوز الله وكس مصر نصر كفتپنا نه يا أقوشين يا أدينا إرقونا ونمد يرحنا لقيكسي جيل بقا زي أمراي چميش أديستواي زون ميساس يسر لشستواي زون عمر دي عنا أمراي چزون ويستواي نيچرا مصرا هيچ مخاستواي زون عجال قوچتاي أقاي قبول ناس حياتي دوياه مدلس دواف بول عمر زوس إنايف وقتنا الدي قويساي وعد قوچدف نسات لخس بول كاسب ديوريش سمان قارچو حلاي قرقاف هوايريق إيرك إيلار خون أروچ حلاي قرقاف هوايريق قاچوخ زغلون خيالار زغلون كراريقاس تاكدي وفاي أروچ حلاي قرقاف هوايريق ساي حركة غنا برا آغايا ميزوني ساي كساق بستيخوف قرا آغايا ميزوني أما كرار دي كساقوف نساد سچرا أدين غاليقاس عجالي آغايا ميزوني برا فكرار أغني دوين كراريل زوز حردبا فر أدا دوين سوراريل زوز حيا زوز فر دو حاق به آخر حاق زوز حرخن دي جلاريل نگاهون غوشچين وزينان لوك ويري پاي آخرا قد خسيون قار خدای تای خود طرفن وس فکر قفشی چون نندسی چین نیچی چی خوبای شیبرشیسان ایچرا وس اوچ ظلمتی الغتا کس که گو سنوتی منعککای خوچرا خالف خوچرا آخر کل وریس اصاف سقمتی اغور قایچین درد مقا وی پنا وعدا دوین کرار پنا گیهل چیمی قخوردا سو قطر وی اچات و جانالمی سعاد تدویست سایر فیرا اخاف ادام خطورف استایریس نیق تشای قبرین خیس رعقل ادک لایری تبرین فیشت اتای چگورین قیس لکرین دی فکر قاید حالی روب دوا شی دادارین روگون قیس را موسیچ را جان الیفی کاری قبوچ یاری یارخی چیب چیبی روب قشی لس معلی لجی کروک بیل کی اکی یکرین زهری عمر إجا خاص كرار برحوي كاندي لازم قانون سيفتا كلفتسونا كاندي في هنا راوتاينا هارد قاي ويستلاون غشلانا ساتي اونا كاندي ظلمت عجين دي أخي كيس باغانيا أما جدين سفكر دي كيس كيس دي إم ويا ويا حميكولا أيام كيت متناس حيا هين نوار إنا جلي جيدين دقاب ديا ويسكي كرار إجيف قيف وري الله دي پايقونا خيس دخي هر سلاك محفوظ دين قلو قلدو كلكينها هين أقدر غمار جانا وري راغسمان أغايا أغاي كدير قايكين زوارين جنة جاء سماني كين أما كين دوا ساعات أهار بالبلين كين دواس كيچر أهدتو بكين أوه وكس فيشترا روك خسي مقاري ساتي أخون يرخي خسي نقاري قوغا فغازو واس ألچوهنا بات هند توك بوتميش دريفتوا روخان قاقري تيس نجيكيدا عجالي حلار فتقال خان يعكا كايرا يباتشهر دوا بوريكيس أرخان نوشتي دولا مشويسكان چميسا نوشتي دولا مشوك أما دوين أمي كوراريكيس يبور أقي ترخان كانش خوراي كين لوجاف لكل غزايف سحلا كانش خوراي چخيري واستحانا جدين كلا تاكتي دوخو إنساني در در غمري عدايب بيانيس كيل دي دوه تحركيت غزق الله ون إتايا سؤال في أبنا إنسان سورة الله دين مك فكر دي كالقسان أتونا أقيكا يدي قويدي سقهونا لس عمر أغنى مسان تين شخير هكان چلار دقنا قان شاري زوس گنير مال حمر اي بايار روشاري كانتين بوزارين ران چخيرين في عشقون انسا وچين چراريس اخشارين. Хамисалди hürmetli передачи Киркоя, чун хебали хуни Дагъистанден радио, Иркоралгай передачи чуз хазура уни редактор Хаджи Алхасована, звукорежиссер Зайнаб Вахабовой. Thank you.